Number bung 26 chang 1. Moab gamsunga Israel mi jat kisim. Gamna hi se alah nungin Pakaiyin Mosi jah le thempupa Aaron chapa Eleazar jah a thu ahin seiyin hitin ati, Israel chate khoppi pumpi hi ama ama pajang lhah cheh le aphung khaikhai in mihem kum 20 a lhah chunglam gal kon thei cheh simdoh lhon temin ati. Hijeh chun Mosi le thempupa Eleazar in jong Moab phaicham dung, Jordan vadung Jericho a chule Israel te akihoupi lhonin hitin asei lhon e, Pakaiyin Mosi athupeh bangin kum 20 a lhah chunglam sese Israel chate mijat sim temuvin ati lhon e. Hichea Egypt gama kona hung kitoldoh Israel chate chu hicheng hi ahiuve. Israel cha apeng masa atahpen Reuben ahin, Reuben chate chengse chu Hanoch ahin, chule Hanoch chate insung toh Pallu ahin, Pallu chate insung toh ahi Hezron ahin, Hezron chate toh insung toh ahi Karmi ahin, Karmi chate insung toh ahi Karmi chate insung toh ahi. Hichengse hi Reuben chate insung se ahiuvin, amijat mongmong 43,000 toh 730 alhing uve. Chule Pallu chate lah a Eliab jong ahi. Eliab chapate chu Nemuel le Dathan toh chule Abiram ahiuvin, amaho hi khoppi lah a lhendoh ho chu ahiuve. Chujongle amaho hin Korah chutoh kiloi uva, Mosi le Aaron douna thil ana bol uva, hitobanga hi Pakai douna geiya ana bolsah u ahi. Hijeh chun leiset ahung kamkan amaho hi Korah toh aval lhum pha thai. Hiche ho loi athi pet hin mei ahung deo jah jingin mihem 200 jen jong ana kavam tai. Hijeh chun amaho hi miho hilnan apang khauvin ahi. Ahinla, Korah chapate chu ana thi pouvin ahi. Ama ama insung dungjui cheh a kisim ahile Simeon insung se chu hicheng ahi. Nemuel lhah ding chu Nemuel chate insung ahin, Jamin kailhah chu Jamin chate insung ahi. Jachin kailhah ahile Jachin chate insung chu ahi. Zerah kailhah ahile Zerah insung chu ahi. Saul kailhah ahile Saul chate insung ahi. Hicheng hi Simeon chate insung chengse ahiuvin, amijat 12,200 alhing uvin ahi. Ama ama insung dungjui cheh a kisim kit a ahile Gad chapate jong chu hicheng hi ahiuve. Zephon kailhah chu Zephon chate insung chu ahiuvin, Haggi kailhah ahile Haggi chate insung chu ahiuve. Suni kailhah ahiuva ahile Suni chate insung chu ahiye. Ozni kailhah ahile Ozni chate insung chu ahin, Eri kailhah ahile Eri chate insung chu ahiye. Arod kailhah ahile Arod chate insung chu ahin, Areli kailhah ahile Areli chate insung chu ahi jinge. Hicheng hi insung dungjuiya Gad chapate ahiuvin, amijat mongmong u ahile 40,500 alhing uve. Juda chapate ni chu Er le Onan ahi lhonin, Er le Onan ani gelin Canaan gamsunga thi den lhon tai. Chujouva Juda chapate chu a insung dungjuiya akisima ahile hicheng hi ahiuve. Sela kailhah ahiuvin ahile Sela chate insung chu ahin, Perez kailhah ahile Perez chate insung chu ahi. Zerah kailhah ahile Zerah chapate insung chu ahi. Chule Perez chapate chu hicheng chu ahiuve. Hezron kailhah ahile Hezron chate insung chu ahin, Hamul kailhah ahile Hamul chate insung chu ahiye. Hicheng hi Juda insung kailhang jing ahiuvin, amijat akisim dungjuiyin 57,500 alhing uve. Ama ama insung dungjuiya kisima ahile Issachar chapate chu hicheng hi ahiuve. Tola kailhah chu ahile Tola chate insung chu ahin, Puva kailhah ahile Puva chate insung chu ahi. Jasub kailhah ahile Jasub chate insung ahin, Simron kailhah ahile Simron chate insung chu ahi. Hicheng hi Issachar insung jing jing ahiuvin, amijat akisim dungjuiyin 64,300 alhing uvin ahi. Zebulun chapate chu ama ama insung dungjui cheh in hicheng hi ahiuve. Sered kailhah ahile Sered chate insung chu ahin, Elon kailhah ahile Elon chate insung chu ahi. Jahlel kailhah ahile Jahlel chate insung chu ahi kit in ahi. Hichengse hi Zebulun chate insung jing ahiuvin, amijat mong mong u chu akisimdoh dungjuiyin 60,500 alhing uve. Joseph chapate chu ama ama insung dungjui cheh in hicheng hi ahiuve. Manasseh le Ephraim ani lhon ahi. Manasseh chapate chu hicheng hi ahiuve. Machir kailhah ahile Machir chate insung chu ahin. Chule Machir hi Gilead hingpa apa ana hi. Gilead kailhah ahile Gilead chate insung chu ahin. Chuteng le hiche hi Gilead chapate ahiuvin, Iazar kailhah ahile Iazar chate insung chu ahin. Helek kilhah ahile Helek chate insung chu ahi. Chule Asriel kailhah ahile Asriel chate insung chu ahin, chule Shechem kailhah ahi kit le Shechem chate insung chu ahi. Chujongle Shemida kailhah ahile Shemida insung chu ahin, chule Hepher kailhah ahile Hepher insung chu ahi. Hepher chapa Zelophehad chun chapa neipon chanu jing bou ana nei e. Chule Zelophehad chanu le aminu Mahlah toh, Noah toh, Hoglah toh, Milcah toh, chule Tirzah ahiuve. Hichengse hi Manasseh insung mi jing ahiuvin, amijat mong mong u chu akisimdoh dungjuiyin 52,700 alhing uvin ahi. Ephraim chapate chu a insung dungjuiya hicheng hi ahiuvin ahi. Shuthelah kailhah ahile Shuthelah chate insung chu ahin, Becher kailhah ahile Becher chate insung chu ahi, Tahan kailhah ahile Tahan chate insunga ahi, chule Shuthelah chapate lah a Eran jong ahin, ama kailhah ahile Eran chapate insung chu ahi. Hichengse hi Ephraim chapate insung jing jing ahiuvin, amijat mong mong u chu akisimdoh dungjuiyin 32,500 ahiuve. Hichengse hi ama ama insung dungjui cheh a Joseph chate jing ahiuve. Benjamin chate jong chu ama ama insung dungjui cheh in hicheng hi ahiuvin ahi. Bela kailhah ahile Bela chate insung chu ahin, Ashbel kailhah ahile Ashbel chate insung chu ahi. Ahiram kailhah ahile Ahiram chate insung chu ahin, Sephupham kailhah ahile Sephupham chate insung chu ahi. Hupham kailhah ahile Hupham chate insung chu ahiuvin ahi. Chule Bela chapate ni chu Ard le Naaman ahi lhon e. Ard kailhah ahile Ard chate insung chu ahin, Naaman kailhah ahile Naaman chate insung chu ahi e. Hichengse hi ama ama insung dungjui cheh a Benjamin chapate jing ahiuvin ahi. Amijat mong mong u chu akisimdoh dungjuiyin 45,600 alhing uve. Ama ama insung dungjui cheh a hichengse hi Dan chapate insung jing ahiuvin, Suham kailhah ahile Suham chate insung chu ahin, hitia hichengse hi ama ama insung dungjuiya Dan insung jing ahiuvin ahi. Suham insung mite kisimdoh dungjuiyin amijat mong mong 64,400 alhing uve. Asher chapate chu ama ama insung dungjuiya hichengse hi ahiuve. Imnah kailhah ahile Imnah chate insung chu ahin, Ishvi kailhah ahile Ishvi chate insung chu ahi. Beria kailhah ahile Beria chate insung chu ahin. Chujongle Beria chapate ni jong chu khat Heber ahin, ama kailhah ahile Heber chate insung chu ahin. Chule Malchiel kailhah ahile Malchiel chate insung chu ahi. Chule Asher chanu chu amin Serah akitin ahi. Hichengse hi Asher chapate insung jing ahiuvin, amijat mong mong u akisimdoh dungjuiyin 53,400 alhingin ahi. Naphtali chate chu ama ama insung dungjuiyin hicheng hi ahiuve. Jahzeel kailhah ahile Jahzeel chate insung chu ahin, Guni kailhah ahile Guni chate insung chu ahi, Jazer kailhah ahile Jazer chate insung ahin, Shillem kailhah ahile Shillem chate insung chu ahi. Hicheng hi ama ama insung dungjui cheh a Naphtali insung jing ahiuvin, amijat mong mong u ahile 45,400 alhing e. Israel chate mijat kisimdoh mong mong chu 601,730 alhingin ahi. Vang kivet a Canaan gam kihop ding. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, mihem hijat hi agam kihoppi a, amin jat dungjuiya agoulu ding cheh uva kipe ding ahi, aphung len amitam phung chu nangma goulu, agoulu ding jong alen pen peh ding, aphung lhom, amin lhom jong chu agoulu ding nalhompeh ding ahi. Mi aphung dungjuia, mihem jat dungjui cheh a goulu ding gam kipesoh kei ding ahiuve. Amavang agam hi vang kisana kihop ding ahi bouve. Apu apauva phung min dungjui cheh uva Israel chaten agou alo soh kei diu ahiye. Aphung len le aphung neo kha a goulu ding chu vang kisanna a goulu diu kihoppeh ding ahi, tin aseiye. Levi phung. Hicheng hi ama ama insung dungjui cheh a kisimdohna Levi te ahiuvin. Gerson kailhah ahile Gerson chate insung chu ahi jingin, Kohat kailhah ahile Kohat chate insung chu ahi jinge, Merari kailhah ahile Merari chate insung chu ahin. Hichengse hi Levi insung jing ahiuvin. Hicheng hi Libni insung ahin, Hebron insung chu ahin, Mahli insung ahin, Mush insung ahin, chule Kohat insung jong ahiuvin ahi. Kohat hi Amram thingpa apa ana hi, chule Amram jinu chu amin Jochebed ahin, Levi chanu ahi. Hichenu hi Egypt gamsunga Levin ana hinsah ahitai. Jochebed hin Amram hitoh cha Aaron le Mosi toh, chule asopi lhon numei Miriam chu ana hing lhonin ahi. Chujongle Aaron jong hin cha Nadab le Abihu toh Eleazar le Ithamar ana hingin ahi. Ahin Nadab le Abihu hin Pakai angsunga meikong thenglouva ahou lhon jeh in athi lhon tan ahi. Abonchauvin pasal lhakhat lhingsa chunglam lamse akisimdoh dungjuiyin mihem jat 23,000 alhing uve. Ijeh inem itile amaho jong hi Israel chate lah a goulu ding kipelou ahiuvin. Hijeh a chu Israel chate lah a kisim thalouva, achombeh a kisimdoh ahiuve. Caleb le Joshua sehseh ahindoh. Mi hichengse hi Moab phaicham dung, Jordan dung kom, Jericho gal a Israel chate mijat simtoh a pang teni Mose le Aaron thempupan ana simdoh lhon ana hiuve. Ahinla hijatpi hi khat a khat cha jong Israel chate mijat simtoh a pang teni Mose le Aaron thempupan Sinai gamthip noiya Israel chate asimdoh laiya chun apang pon, akisim thapoi. Ipi jeh inem itile Pakai in amani jah a ana seiyin, amaho hi gamthip noiya thiden teitei ding ahiuvin, ati. Hijeh a chu Jephunne chapa Caleb le Nun chapa Joshua tailou mihem khat a khat cha jong ahingdoh a aumpouve.